Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, anak-anak. Pagi. Oke, semoga pada pagi kali ini kalian baik-baik saja. Oke, karena ini baru pertama kalian masuk semenjak liburan, ada dua hal yang ingin saya sampaikan, bahwa ada dua hal yang bisa membuat kita berhasil. Yang pertama adalah kita harus disiplin. Disiplin itu tidak hanya disiplin waktu, akan tetapi bagaimana kita juga disiplin secara pakaian, kostum, kemudian disiplin belajar. Kemudian yang kedua, selain disiplin, kita harus memiliki tanggung jawab yang besar atas semua yang kita lakukan. Jadi, itu yang bisa saya sampaikan. Selanjutnya, kalian silahkan masuk ke kelas masing-masing. Akhirnya dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seluruhnya, siap, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tegap, gerak. Farel, ya. Kamu jangan tidur terus di kelas. Siap. Mana matamu? Jangan tidur di dalam kelas. Iya, Pak. Mana matamu? Rizky, ya. Kamu jangan tidur di dalam kelas. Siap. Mana matamu? Mana lagi? Okay, let's start our class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, before we start our lesson, let's read basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, we are going to play games and you can choose the subjects. What will you choose, guys? Monster vocab. Okay, you can choose monster vocab. And who is going to be the first? Siapa? Okay, today we are going to play games and you can choose the subject. What will you choose, guys? Monster vocab. Okay, monster vocab. So, who is going to try first? Siapa yang mau coba duluan? Miss. Okay, Zaki, come on. Okay, thank you, Zaki. You can sit down. Okay, thanks for today, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terserah, ta' andi' sepeda. Minta mellèyaghi. Ka', bârâmma bhulong ka'na bisa panen jâ'? Kan la para' posa'an. Ya, alhamdulillah, kènè' panen dhing posa'an. Alhamdulillah. Arèya Muhammad, Ka', terro mellèya sepeda casan. Jhâ' mèkkèrè mellèya sapèda, jhâ' kabâjâ rè sambi ta' nemmo. Oh iyâ, ongghu. Bârâmma ayo mon entar ka Paman? Bârâmma dissa'? Ca'na mon entar dissa', biasana ceppet ngennèng arèsan. Nyaman jârèya, dinah mandi-mandi ghâllu. Ibu, engkau adalah pahlawan yang paling mulia. Air mata dalam doamu menjadi mata air dalam hidupku. Gimana, ro jâgâ, Ki? Aro jâgâ apa? Aro jâgâ apa, Wak? Bodoh. Engko' ta' tao naè'. Ih, nang ko' mentongan. Ora, soro kèyaè, soro kala' pokok jhâ' buwâng. Mara. Ayo. Duh, bâdiyân la ghuna mèmpè. Tenang ko' ongghuwân. Ayo, entar ka Paman. Engko' entara ka kompolan, dinah iyâ engko' nètèbhâ ka Paman. Idina la, engko' mangkadhâ. Iyâ, Las, tè-ngatè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapa'na, Sob? Yo, maso', maso', Sob, maso', Sob. Bârâmma obâ' bârâs, Sob? Èngghi, alhamdulillah, saè. Iyâ, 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 alhamdulillah. Abit bân Sob ta' amin dâ' enjâ, ma' bhurâna. Èngghi, Man. Anèka kaulâ Muhammad, rombonganna sè bâdâ cèsa. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, mon andi' pèssè, mellèyaghi, Aju Sob. Iyâ, kèng mon onto' anu ka sèngko', saporana ghâllu, yâ. Kaulâ arè santro ngennènga, Man. Iyâ, iyâ, iyâ. Tadâ' carètana manossa rèya bisa abhânto orèng, bisa maontong orèng. Tadâ'. Kecuali pola sabâb du'a, pas kabhâreng kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, mè' bisa arèsanna bâ'na kalowar. Sènga', tamen imanna bâ'na, tadâ' manossa nolong manossa, tapè sabâb du'ana manossa katarèma kalabân sabâb kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa tekka hajât. Èngghi, Man. Kaulâ ngèdhing-ngèdhing bânnya' sè entar ka empèyan. Iyâ, iyâ, iyâ. Jârowa sè entar dâ' enjâ kabbhi. Ta' sakabbhina teppa' ka kabbhi. Ta' sakabbhina ngaollè ka kabbhi. Ghi' padâ ngantos dâri kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi kaulâ nyo'ona pandu'ana jhughân, Man. Arèya bhâi mè' pola ta' iyâ, kasabâb kalabân kasokanna Allah Ta'ala. Sabellunna arèsan lagghuna èkocco'a, bâkto lem-malem bâ'na maca Yasin, bânnya'na pètto kalè. È bâkto terakhir bâ'na anyo'on pamantep, arèsanna bâ'na mandhâr kalowara, yâ. Èngghi, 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 Man. La ta' osa. Ampon, anèka tètèbhân dâri keluargana kaulâ. Kan ko' ka dâlem malu, yâ. Arèya masè lalak la engko' ghâllu. Ka dâlem masè kejjhâ' lu, yâ. Bâh, ta' molè, Sob. Soso'na, Man. Bâh, soso'na, yâ, Sob. Bârâmma jârèya la bhuka rè ghibâ bân dhibi'na jârowa. Dhâddhina la bilâ lo, yâ. Lambât mobil abâli polè dâ' enjâ, yâ. Wah, èngghi, Man, èngghi, Man. Tèghâl rasa kaulâ. Yâ, yâ, yâ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. ليس لوقعتها كاذبة. خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. Anèka arisan pon bapa' kabettona, èkoco'aghi. Tosi. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadhi napa morèd è kellas, Bu? Panèka Muhammad katonna andi' masalah è kellas. Manabi nga' ghânèka, nyo'ona tolong panggil Kanjeng, ghi, Bu. Èngghi, Muhammad. Muhammad arapa mè' messom è kellas, yâ? Sobung, Bu. Mon lakarana sobung, mè' ta' semangat tapè è kellas, yâ? Biasana kan bâ'na semangat, ceria, aktif è kellas. È pas messom cara rowa mon lakar tadâ' apa, yâ? Èngghi kaulâ sengkona todus, Bu. Arapa mè' sampè' todus bâ'na matè, yâ? Acarèta coba ka ibu bâdâ apa, yâ? Èngghi pèra' kaulâ sè ta' andi' sapèda casan, Bu. Èngghi kaulâ andi' palèman la koca'-koca'è sareng na'-kana' è jhâlân. Mon orèng seppo rèya, Mat, pagghun kabhuru sè terro mellèaghina bâ'na sapèda, yâ. Tapè mungkin satèya ghi' tadâ' kèya nani, yâ, ghi' ta' andi' pèssè. Tapè bâ'na kodhu tetep semangat ajhâr, yâ. Èngghi, Bu. Yâ wes la, satèya bâgiyânna maso', yâ. Sènga'è, tetep semangat ajhâr, yâ. Iyalah, bâli ka kellas. Ma', kadhi ponapa kaulâ tolos èngghi sè mellèyaghi sapèda casan? Iyâ, pasabbhâr, Mat. Pagghun èmellèyaghi kèng bânnè satèya. Bapa'na ghi' usaha. Bârâmma carana ceppet-ceppet èmellèyaghi. Arèya bârâmma? Ghuna engko' sè ta' andi', sè laèn la andi' kabbhi sapèda casan. Pasabbhâr, yâ, Cong. Patennang pagghun èmellèyaghi. Poko' pabhâjheng asakola. Iyâ, Mat, kor pasabbhâr bâ'na, pabhâjheng ajhâr, dhâggi' pagghun èmellèyaghi. Iyâ, Cong, teppa' ca'na emma'na. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâ'na polè, Bri? Maso', maso', Bri. Bârâmma, Bri, ma' abâli polè, Bri? Acora' kaso masè. Èngghi, Man. Kaulâ kabhuru sè ngobângana na'-kana' sapèda. Bârâmma sè anu, sorat Waqiah, marè èamallaghi? Lastarè ampon, Man. Sobung ta' ollè kèya. Bâ'na ra, Sob, jhâ' pakala ka ana'. Dhâddhi bârâmma cara bâ'na ra sè ta' kala'a ka ana'? Cacaè otabâ bâlâi. Bârâmma sè ta' lako, angghep ta' nyèksa ka bâ'na. Bârâmma akal ta' nyèksa ka bâ'na? Ghânèser, Man, ta' padâ sareng sè laèn. Maksod bân tojjhuwân bâ'na dâ' jârèya bârâmma? Ghi' kabhuru, Man, mè' pola bâdâ mal-amalan sè mantep. Bâ'na cè' kasona, yâ. Cè' kabhuruna. Pangèran ta' nèng kabhuruwi orèng. Pangèran ta' nèng pakabhuruwi manossa. Bâ'na sorat Yasin la marè. Engko' menganjurkan bâ'na ngamallaghi sorat Yasin marè. Sorat Waqiah marè. Mon bâ'na lakar kabhuru, cè' kabhuruna parana. Arèya sè dhâri engko', pakalowar sorat tanana. Abo, ma' sorat tana, Man? Engko' kan la èpamadhurâ. Engko' kan la ngoca' ka bâ'na, molaè partama bâ'na entar ka sèngko', tadâ' manossa sè bisa majhâjâ manossa, sè bisa maontong manossa, kecuali kalabân sabâb du'a bân kabhâreng kalabân kasokanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sarrèna bâ'na la kaso kabâdâ'ân kabhuru, sala sèttongnga cara, yâ bâ'na rèya kodhu pakalowar sorat tanana, bâgi ka pongghâbây bank, mèlè proses ceppet ollè pèssè bâ'na. Paham? Mon cara ghânèka, ghi' tèghâl èprosessa bân kaulâ, Man. Iyâ la, kaènga'è nasèhaddhâ engko'. Jhâ' parcajâ ka manossa, tapè paparcajâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng malè ta' ghâmpang musyrik, orèng malè ta' ghâmpang syirik. Ghâdhikèr kaulâ terrosaghi, Man. Iyâ. Iyâ, kalangkong. Arèya ètarèma abâ'na engko'. Sakè' engko' nètèbhâ polè. Parèngaghi ka obâ' dhâri sèngko', bâ, yâ, Sutamri. Yâ, padâpa'aghi ka obâ'.